Acha, nini nokhlao minister tongo, abo bo tribal welfare minister. Tamo pherlaimung tong BJP o nwng tini kha baiwi borok gwnang Diyom Thai bai borok gwnang Manob, MLA Manob ni yak marom phai? Ani naharmung khai abo haino. Ang je mana muchungma manliya, ani nok se line kwrwi pho joto latrine bo kwrwi, kisu maya, robot sankha robot bo maya, abo hai wngjak tei nogo cherai college o pori tong tabuk, abo khe chubachu da mano hinwi sanai kha abo maya, rinai rinai hinwi thokejagwi, aswk kai tonijak kha. Nakar sano, nakar sano nono. Phiyaba Tipra Mothani thani yak bukcha, ha tai dopha sara mungsa borokni naharmung kwrwi, oro rang puisa kwrwi, nwng lo wala wansuk borok le mungsa ri mangla? Wansugo. Yakung rani chawi phaikha, borok gwnang Diyom Thai khe bo Utpolno logi rwnani. Bobo hai nuk phaikha, nwng nini bokol bai kukubui da bo oro o kwplai wngwi MDC ni achuk thaio achugwi mano, council bobono. Abo to kunu sondeho kwrwi, 100% oro kwplai wngnai. Tang hinkhe Maharaj ni party sob somoi kechen wngya. Agini simi no chwng laibuma naikha khe chini Maharaj ni laibuma choba khai hari yaku. Omo haino chini Telamura Moharanipur tini kwplai wngnai 100% chini Maharaj ni thansa o jotono phaikha. Ar tini nukkhana je kisa misa tongo bo tini party o join khaikha o jaga Uttor Moharanipur o chwng 100% kwplai wngnai. Yakung rani chawi phaikha, borok gwnang Diyom Thai khe bo Utpolno logi rwnani. Bobo hai nuk phaikha, nwng nini bokol bai kukubui da bo oro o kwplai wngwi MDC ni achuk thaio achugwi mano, council bobono. Abo to kunu sondeho kwrwi, 100% oro kwplai wngnai. Tang hinkhe Maharaj ni party sob somoi kechen wngya. Agini simi no chwng laibuma naikha khe chini Maharaj ni laibuma choba khai hari yaku. Omo haino chini Telamura Moharanipur tini kwplai wngnai 100% chini Maharaj ni thansa o jotono phaikha. Ar tini nukkhana je kisa misa tongo bo tini party o join khaikha o jaga Uttor Moharanipur o chwng 100% kwplai wngnai. Bodolni yakarwi bwswk family norokni bana tolao phai? BJP ni 50 families, 136 voter, BJP ni yakarwi borok tini ha bubagrani motha, Tipra Motha Party no hani dophano hamjagwi, hani bagwi, dophani bagwi Tipra Mothani bana rok phaikha. Borok gwnang tini bai 8-9 din wngkha nini je camping door to door yakhe ba nokhla panda kami panda. Bwswk jora tei lukurok sambo phaikha nwng bai bobo hai confident chongmari kwplai wngmano hwnwi? Ang 100% sure Tipra Mothano kwplai wngnai, ha bubagrano kwplai wngnai hwnwi. Because thanai 27 ni simi ang campaign start khlaikha. Ang belai kheno positive response mankha 11 Moharanipur, Telamura ni, Telamura constituency ni voters rokni. Hambai sir, hambai. Acha, nini nokhlao minister tongo, abo bo tribal welfare minister. Tamo pherlaimung tong BJP o nwng tini kha baiwi borok gwnang Diyom Thai bai borok gwnang Manob, MLA Manob ni yak marom phai? Ani naharmung khai abo haino. Ang je mana muchungma manliya, ani nok se line kwrwi pho joto latrine bo kwrwi, kisu maya, robot sankha robot bo maya, abo hai wngjak tei nogo cherai college o pori tong tabuk, abo khe chubachu da mano hinwi sanai kha abo maya, rinai rinai hinwi thokejagwi, aswk kai tonijak kha. Nakar sano, nakar sano nono. Phiyaba Tipra Mothani thani yak bukcha, ha tai dopha sara mungsa borokni naharmung kwrwi, oro rang puisa kwrwi, nwng lo wala wansuk borok le mungsa ri mangla? Wansugo.